Әҙерһегеҙме? Һәр ваҡыт әҙер. Әйҙә, егеттәргә көс һәм ныҡлыҡ теләйек, ҡыҙҙар, һикерегеҙ. Ә беҙ алҡыштар менән ҡарап торабыҙ, тик тормайбыҙ, тиеп торабыҙ. Алла, үтегеҙ. Бер урында тормайбыҙ, ҡулдан ҡулға тотонмайбыҙ. Егеттәр, мин һеҙҙең урында асып тороп йөрөр инем. Өлгөрҙө, өлгөрҙө. Күтәрер кәрәк, былар ҡосаҡлашып алып китә. Кемде алып китәһең? Берәүҙе һайлап алып кит. Бер егет ҡалды, бер егеткә ҡыйыныраҡ була икән. Алҡыштар, алҡыштар. Ҡыҙҙар нисек бейей? Самат, барыңмы бейергә? Әлбиттә, бына хатта буҡтауы китеп тора. Өреләбеҙ, өреләбеҙ, бейегеҙ. Бер урында тормайбыҙ. Исемең нисек? Лиля. Исемең? Радик. Ҡаршы алығыҙ беҙҙең еңеүселәр. Алҡыштар, беҙгә бәләкәй генә бүләк. Китап. Уҡығыҙ һәм белемле булығыҙ. Һәм качаться итегеҙ тигән. Рәхмәт. Әйҙәгеҙ, урындарығыҙға булһа бейеп торабыҙ. Әүҙемерәк. Аделия Бакирова, алҡыштар. Бына ошолайтып, бәләкәс түңәрәктәрҙән дә, бәләкәс йыйындарҙан да шундай йондоҙ